Nu hia wia eene Jeschicht, dee die woat jebrocht bie Onkel Obram Jansen von Blumenheim en Saskatchewan. Gott deit Wunda. Gott oabeit opp wundaboare Wäaj, sienen Wellen to vollbrinjen. En Spricha Kapitel 29, en de 20. Varsch, sajcht de Schriewa: Kjanst du eenen Mensch, dee doa rät, ea hee denkjt? Daut hab wie veleicht aula aul mol beläft, woo wie schlajcht wie ons feelen, wan wie han waut jesajcht, onen daut wie daut bedocht haben. Joaren trigj hia en Kanada, ea wie aula Koaren fuaren, dan reisden de Menschen emma jeweenlich opp een Zuch von eene Staut bat de aundre. De Zuch, dee haud jeweenlich mehrere Menschenkoaren, uk eene Packkoa ooda Frachtkoa, wudd wie sajen. Doa wort aul daut aundre nenjelot un de Menschen sauten en de Menschenkoa. Un dan, wan doa mea aus eene Menschenkoa wia, dan kunnen see doa velenjd gonen. De Zuch, dee wia dit Mol sea voll Menschen, soo aus de meist emma wia. Jieda Sett wia voll besat. Daut wia diesta, aus de Zuch loosfoaren wull en de groote Staut. De Menschen, dee proowden entoschlopen, wiels daut diesta wia. Doa wia een kjlien bät Licht, oba nich sea doll. Met eemol kjemt doa een junga Maun lenjd däm Gank jegonen, dee drajcht een kjlienet Bäbe. Un daut Bäbe, daut hielt. O, daut hielt. Hee jeit han un trigj. Un de Menschen, dee woaren aula orjich, dee jeit daut aula aun de Nerven. Daut Kjint, daut schricht un daut hielt. De Menschen han aula äare Jedanken doaräwa, oba kjeena sajcht waut. Met eemol sajcht een oola Maun doa hinjen, aus de junge Maun waut doa es, dee sajcht: "Hee Maun, nemm daut Kjint doch emol no siene Mutta. Daut Kjint fält de Mutta un ons fält de Schlop. Wäa kaun schlopen, wan doa emma een Kjint schricht?" Un dan sajcht de Maun: "Ekj wudd daut jieren doonen, oba miene Fru es de Mutta to dit Kjint, dee es en de aundre Koa." "Na, dan go doa nenn, de Däa es je op." "O nä," sajcht hee, "ekj meen de Frachtkoa. Miene Fru es doa em Kausten en de Frachtkoa." O, woo feelt sikj oba dee oola Maun soo jeschloagen, daut hee nu soont jesajcht haud, onbedocht. Dee schämd sikj soo. Un dan jinkj dis Maun wada wieda met daut Kjint. Aulemaun wia stell un daut Kjint, daut schrieech. Oba wie weeten, daut Gott, dee oabeit doawäajen en Menschen äare Hoatjes, wan daut Kjint uk schrieen deit. Dee jeit han un trigj. Doa sent woll väl Frues en däm Zuch, waut doa saten, un daut schient soo, doa stunt nich eene Fru opp. Dee dochten uk soo: "Ekj hop, doa woat noch mol een Frumensch oppstonen un nämen daut oame Kjint. Daut es je doch een Waisenkjint." Oba dee sent aus wan dee aunjebackt sent aun äare Setten. Kjeena kaun oppstonen. Na, weens meist kjeena. Doa gaunz hinjen en eene diestre Akj, doa sett een junget Frumensch auleen opp eenen Sett. Un dee kaun schia nich setten bliewen. Dee mott sikj met Jewault dolhoolen. Wie weeten je daut aula, wan Gott ons well to waut brucken, dan woa wie mannichmol jäajen aun. Un soo wia daut hia uk. De mieeschte Muttasch en de Koa doa, dee bäden, daut doa sull doch sikj wäa erboarmen äwa dit Kjint. Un schlieslich steit de junge Fru opp un jeit no daut Kjint. Dan wie läsen en Psalm 10, Varsch 14: "Du," daut meent Gott, "du best de Waisen äa Kjinja äa Halpa." Un soo wia daut hia uk. Schlieslich, aus dise junge Fru dan oppsteit, aus de Maun wada waut doa kjemt, sajcht see to am: "Sull ekj daut Kjint emol een bät nämen?" "Oba jieren," sajcht hee. Un dan nemt see daut Kjint un jeit no äare Sett, un daut Kjint es stell fuaz, daut es aus aufjewascht. Daut kaun daut fuaz spieren, daut dit sent aundre Oarems aus däm Maun siene. Dan weet de Maun nich, waut hee saul, un dan sajcht de Fru to am: "Go, leid die een bät dol, du best gaunz meed." Na, hee lat sikj uk nich sea lang kjrieen, hee jeit no siene Sett un schlapt uk fuaz en. Aus hee een poa Stunden jeschlopen haft, dan steit hee opp un denkjt hee soo: "Nu mott ekj gonen kjikjen, wua mien Kjint es." Un dan sitt hee, doa sent mearere aundre eldre Frues nu aul runtom un dee han daut, doa woat reed jemoakt, dee han daut Baby jefoodat un daut Baby, daut schlapt nu wundascheen. Dan sajcht hee: "Sull ekj daut Kjint nu wada nämen?" "Nä," sajcht dit junge Frumensch, Ekj woa daut hia aul hoolen, soo lang aus ekj opp een Zuch sie. Na, schlieslich, aus de aundre Frues doa wajch gonen, jeit dis Maun doa han un sat sikj doa dol bie dee auleen. See kjanen je dee aula nich. Dan horchen dee oba sea, waut dee beid räden. See kjennen oba nuscht vestonen. Met de Tiet kjemt de Zuch bie daut näakjste Station, eene kjliene Staut. Dan kjemt de Kondukta velenjd un sajcht to disen jungen Maun: "Dit es diene Städ, hia motst du utstiejen." Dan jeit de junge Maun no de Fru met daut Kjint un dan sajcht hee: "Saul ekj daut nu nämen?" "Nä," sajcht see, "ekj woa daut Kjint met no Hus nämen. Un dan kaust du ieescht diene Fru begrowen un dan nom Bejrafnis, dan kaust hankomen un holen daut." See jeft am de Adress von wua see wont, daut es gaunz dicht bie siene Staut, goanich wiet auf. Oba kjanen doonen see sikj nuscht. Dan kjikjen de Menschen aula toom Fensta rut un dan seenen see, doa woat daut Soakj ut dän Zuch rut jedroagen, opp een Woagen nopp. Dan foat de Zuch dan wieda no de näakjste Staut. Doa seenen see daut junge Frumensch, dee drajcht daut Bäbe en äare Oarms un dee sticht ut dän Zuch rut. Nu es je daut dan aul Dach jeworden, see kjennen daut aul seenen un see wundren noch dolla, waut doa jeworden es aus ieescht. Dee wisten oba nuscht von, waut doa passieet wia en dise Fru äa Hoat. See wisten nich, daut dit Frumensch een auleenstonendet Mäakje wia, daut dee aul nich gaunz junk wia. Un dee nemt daut Kjint no Hus un poa Doag lota, aus daut Bejrafnis äwa es, aus dis Maun dan aules besorcht haft, dan spaunt hee sien Pieet ver sienen Buggy un foat doa han no de näakjste Staut un sieekjt sikj emol de Lied. Un hee wundat, wua hee dee woat finjen, oba hee finjt dee boolt. Aus hee doa han kjemt, no daut Bejrafnis un aules es bereit, dan komen de Lied rut, de Frumensch äare Elren, un dee sent oba sea leeftolich to am, sea schaftich. Un dan sajcht hee: "Ekj kaum seenen, auf ekj mien Bäbe saul holen." Dan kjemt dit junge Frumensch wada rut. "Nä," sajcht see, "ekj jleew, du doascht daut goanich metnämen. Wie woaren daut Bäbe hia hoolen, wan die daut endoont es. Dan ekj hab mie soo veleeft aun dit Bäbe un miene Elren uk. Dan dee haben kjeene Grootkjinja un dee sent soo froo, daut dit Bäbe hia em Hus es. Un wan die daut endoont es, dan woa wie daut hia hoolen." Na, disen Maun, däm es je daut aula goot. Hee foat noch mearemol doa han no daut Heim, sien Bäbe beseenen un een bät spazieren. Daut dieet goanich sea lang, dan es doa eene Kjast en daut Hus. Dan haft dit Bäbe eene niee Mame un de Maun haft wada eene Fru. Un de Menschen, dee kjennen seenen, daut Gott oabeit met siene wundaboare Wäaj, sienen Wellen to vollbrinjen. Dan hee es werkjlich de Waisenkjinja äare Har. Mein Jesus, ich lieb dich, ich weiß, du bist mein. Die Lust dieser Welt kann mich nicht mehr erfreuen. Ich hab deine Freuden so hoch ich geschätzt. Wenn je ich dich liebte, mein Jesus, ist jetzt. Ich lieb dich, weil du mich zuerst hast geliebt, weil dein Tod am Kreuze Erlösung mir gibt. Ich lieb dich, weil Dornen dein Haupt einst verletzt. Wenn je ich dich liebte, mein Jesus, ist jetzt. Ich lieb dich im Leben, ich lieb dich im Tod. Ich preis dich, solange mir Odem schenkt Gott. Ich sag's noch, bedeckt mich auch als Schweiß zuletzt. Wenn je ich dich liebte, mein Jesus, ist jetzt. Vorm himmlischen Thron, wo die Sünde besiegt, vergess ich Jammer, der hinter mir liegt, und